Che dunque si diceva qualificazione doveva essere, qualificazione è stata. Sì, qualificazione è stata con qualche difficoltà verso il secondo tempo, però diciamo tutto sommato è un Basilea che oggi mi è piaciuto, soprattutto la prima mezz'ora. Intanto vediamo Salah che ringrazia il pubblico. Mi è piaciuto per l'atteggiamento che ha avuto in campo, molto aggressivo, una squadra che insomma ha dimostrato carattere e questo sicuramente anche per il futuro. Adesso bisognerà vedere. וגראסופרס בסופו של דבר עברה לשלב הבא. אתה אוהב את הרגעים הלא נעימים האלה. לא, אולי אני מקווה שהערב הופקו הלקחים ממה שקרה. רגע מאכזב מאוד, היינו על סף עלייה לשלב הבתים, קבוצה עדיין עם חוסר ניסיון באירופה. מכבי תל אביב של היום היא הרבה יותר מוכנה, הרבה יותר מגובשת, עם הרבה מאוד ניסיון לשחקנים בהרבה מאוד מסגרות אירופאיות, ככה שהפערים בין מכבי לבין באזל הם לא כאלה גדולים. יש מזג אוויר, יש פה קהל, יש פה דחיפה עצומה. למכבי יש הזדמנות גדולה להוכיח שהיא באמת יכולה להגיע לליגת האלופות. אם עוברים את באזל, מכבי תל אביב מעפילה לשלב הפלייאוף של ליגת האלופות והגרלת משחקי הפלייאוף של ליגת האלופות ביום שישי השבוע. הקהל של מכבי תל אביב מאוד פעיל כבר דקות ארוכות, חלק מהזמן הוא מעודד את הקבוצה, חלק מהזמן הוא מתרכז בקריאות בוז, קריאות גנאי לעבר האיש הזה, מוחמד סלאח, השחקן הטוב ביותר של באזל, הבחור בן ה-21 עם יותר מ-20 הופעות בנבחרת מצרים, הכחיש אתמול במסיבת העיתונאים את הדברים שיוחסו לו, ועכשיו בניגוד למה שהיה במשחק בבאזל, הנה אנחנו רואים אותו מחליף שם את הנגיעות הללו עם שחקני מכבי תל אביב. הפעם כנראה שהוא קיבל, אני מניח, הוראה מאוד ברורה מהמעסיקים שלו, והוא לא עשה את מה שהוא עשה בשבוע L'enfant applaudit et tout le monde vient de siffler. Mohamed Salah, dont on va voir, serait pu égaliser. Et alors que Mohamed Salah est encore victime d'une bordée de sifflets, tant que ça en reste là. Sur Stocker, ils sont à 3, il y a Salah qui va arriver sur la droite, il va être seul. Mohamed Salah, il marque et goal pour le FC Bâle 2-0. 21e minute où Mohamed Salah qui provoque le public, il n'avait pas forcément besoin de faire ça. Quoi qu'il en soit, le FC Bâle qui tient sa qualification pour les playoffs de la Ligue des Champions. Il faudrait vraiment un véritable cataclysme pour qu'il en soit autrement. Le Maccabi doit désormais marquer 4 fois. Zahavi, dont je vous parlais tout à l'heure, qui s'est complètement manqué là, qui a buté sur Stocker, et regardez l'intelligence de Stocker qui attend le bon moment, et Salah à qui on reproche parfois ses problèmes à la finition, qui là bien nous fait le plaisir de marquer, qui plus est du pied droit son mauvais pied. 2-0 pour le FC Bâle, à qui on promettait l'enfer et qui, par ses très bonnes performances, ses qualités propres en ce début de match, eh bien, va s'offrir un match qui pourrait bien être beaucoup plus tranquille que prévu. Alors qu'on a revu effectivement l'image de Mohamed Salah qui a demandé au public de se taire. C'était pas forcément obligatoire de sa part. En tout cas, il a prouvé, alors que encore Pritsa qui est entré en collusion avec Sommer. Et il faudrait qu'il se calme, l'attaquant suédois, parce que ça pourrait devenir compliqué. Il est appelé par Monsieur Turpin. Alors, j'imagine qu'il ne va pas lui mettre de deuxième carton jaune. Lui aussi pris un gros coup au moral. Salah qui va tirer au but. Valentin Stocker impliqué. Il est revenu maintenant à Bâle. Et il a joué ses premières minutes ce week-end contre Saint-Gall, encore un peu à court de conditions, alors qu'on vous remontre le but et le geste de Mohamed Salah suite à ce 2-0 match. Il n'aura pas de problème, car le Maccabi ne semble pas avoir les armes pour marquer 4 fois face à ce FC Bâle. Au contraire, ils ont l'air très friables derrière. Stocker pour Streller, peut-être une frappe de Diaz et c'est 3-0. 32e minute,
Le FC Balgun qui du coup s'est laissé emporter par son élan et la bonne sortie de Fabian Schär et la faute commise sur Salah. Nous arrêt de jeu, même 2 minutes. Salah. Bon tacle de Yeni. Frey qui va rendre à Salah. Il y a Degen qui va se proposer. Salah qui décide de faire seul avant de donner au centre. C'est bien vu. La reprise de Xhaka. C'était parfaite là aussi alors que Pritsa se préparait à partir seul au but. Salah. Streller. Faute sur Streller. Non. Et finalement, faute de l'attaquant suisse, a estimé Monsieur Turpin, qui tenait sa qualification et qui s'est mis un petit peu tout seul en difficulté en concédant un but contre son camp puis en laissant beaucoup trop de place à Zahavi, le Maccabi. Les hommes de Paulo Sousa, mais il faudrait également donc qu'ils ne prennent pas de but. Et très franchement, ce FC Bâle, après ce qu'il a montré durant la première demi-heure, a la capacité et de le faire bien cette deuxième mi-temps après les quelques minutes de déconcentration qui ont suivi le 3-0 inscrit par Diaz, car effectivement Bâle menait 3-0. D'autant que cette équipe israélienne a fait beaucoup d'efforts pour revenir à 3-3 et qu'elle va quand même au bout d'un moment les payer. Elle qui n'a toujours pas repris son championnat, je vous le rappelle. Salah qui tente d'abuser Tibi et finalement le défenseur israélien qui se dégage. La récupération permet la récupération de Stocker. Il est passé en 1 contre 1. Stocker, il a cette capacité là. Il sert Salah, les deux hommes qui sont un petit peu seuls. Désormais le centre de Salah. Stocker qui a voulu plonger au premier poteau. C'était compliqué dans ces circonstances. Départ du Parc Saint-Jacques. Salah qui va pouvoir profiter d'une erreur défensive avec une faute de Yeni. Oui, ça semble juste de la part de Monsieur Turpin. Et on a vu là un geste d'encouragement entre Diaz et Fauser. Il a effectivement accroché le pied, voilà qui va certainement provoquer un record de décibels puisque c'est Mohamed Salah qui est remplacé. Salah remplacé par un autre joueur égyptien. Il prend son carton jaune au passage. Allez, pas de geste déplacé de la part de Salah, qui doit tranquillement regagner son banc sans en rajouter. Il a marqué aujourd'hui. Salah, le 2-0, il aura fait son match. Seconda domanda. سؤال آخر. Ci sono state un po' di polemiche qui in Italia. كان هناك جدل في إيطاليا من خلال العبارات التي وجهت إليك بالنسبة لما وجهته لفريق الإسرائيلي. أريد أن أسألك عن رأيك في العبارات التي وجهتها إلى إسرائيل. روما راديو. ايه بالظبط؟ هو ممكن يقول لي تصريحات ايه اللي انا قلتها؟ انا مسؤول عن التصريح اللي انا اقوله مش الكلام اللي موجود في النت. Allora, io veramente non so a cosa fa riferimento, se lei ha delle dichiarazioni testuali posso rispondere, ma non sono responsabile di tutte le dichiarazioni a mio nome che sono diffuse sulla rete. ستوبيني لا جزيرة الشخصية التي طب سؤال بقى تاني، يعني برضو الناس عماله ترغي فيه. الماتش اللي انت كنت رايح تلعبه في اسرائيل، مكابي تل ابيب، وانت نازل من الطياره كده ما جاش في ودنك موسيقى رأفت الهجان؟ المدافع اللي بيلعب عليك ما قالكش خالتي بتسلم عليك وسابك تجيب الجون؟ انا الماتش ده بالذات، انا والله انا ما بتكلمش في السياسه بصفه عامه خالص يعني، بس الماتش ده بالذات كان عليها ضغوط جامده جدا يعني. ان الماتش الاولاني ما كنتش سلمت عليهم وطلع قال لك كلام كتير، والماتش الثاني يعني النادي قال لي لو ما رحتش هتتوقف وهيحصل مشاكل كتيره فانا رحت يعني الحمد لله، والماتش اديت بشكل كويس وجبت جون وساعدت ان الفريق يصعد. ده الاهم يعني بالنسبه لي. بمناسبة البرازيل بقى